Le printemps, dans les cieux que son orbe d'or, le soleil montre à Dieu. Sous ses rayons voit éclore tout un monde mystérieux. La nature s'éveille et chante, et s'emplit de tendres soupirs. Partout la feuille frémissante s'ouvre aux caresses des zéphyrs. La rose se penche, vermeille, tout auprès du lit embaumé. Et, sur le trèfle blanc, l'abeille vient puiser son miel parfumé. Près de la source qui murmure, sur son lit de cailloux brunis, on entend dans chaque ramure le doux gazouillement des nids. C'est le printemps, c'est la jeunesse, c'est le réveil de l'univers, c'est la mystérieuse ivresse qui frémit sous les arbres verts. Et, puisqu'ici-bas tout s'enivre, les oiseaux, les feuilles, les fleurs, enfin, vous qui vous sentez vivre, à l'allégresse ouvrez vos cœurs. La violette, dans les prés verts où le ruisseau passe et murmure, tu mires au cristal de l'eau ta tête pure, petite fleur qu'un souffle suit, si parfumée. Par toi la brise et la nuit est embaumée. Lorsque l'étoile à l'horizon pâle s'allume, sur ta corolle son rayon blanc se parfume. Quand tu fuis le regard de tous, humble et discrète, ton doux parfum, aux violettes, monte vers nous. Le premier souffle du printemps te fait éclore, et l'hiver qui blanchit nos champs te voit encore. Dans la mansarde, aux douces fleurs, à la souffrance, tu portes l'agréable odeur et l'espérance. Quand nos larmes tombent sur toi, triste rosée, tu consoles dans son émoi l'âme brisée. Lorsque ton calice fermé devient tout pâle, ton dernier souffle qui s'exhale est parfumé. Une jeune fille, en mai, lorsque la brise douce émaille les prés verts et berce dans leur lit de mousse les bleuets entr'ouverts, quand, au sommet de chaque branche, une petite fleur de sa fraîche corolle épanche la suave senteur, l'âme murmure une prière vers le Maître éternel qui laisse tomber sur la terre un reflet de son ciel. Puis, quand vient la chaude journée, la fleur au teint vermeil penche sa corolle fanée sous les feux du soleil. Enfin, lorsqu'elle tombe et passe, nous bénissons encore le Seigneur qui fait, à sa place, mûrir le beau fruit d'or. Enfant qui de la fleur nouvelle reflète la fraîcheur, bénis Dieu puisqu'il te fit belle. Mais au fond de ton cœur, garde, mieux que la fleur brillante,
ce précieux trésor, la bonté qui te fait charmante, c'est là le vrai fruit d'or. Le baptême. Ils sont là, dans la sacristie. Le parrain, endimanché, droit, dissimule une main sortie, à moitié d'un gant trop étroit. La marraine, plus loin, assise, berce l'enfant sur ses genoux. Et, songeant qu'on est à l'église, regarde d'un air grave et doux. La longue robe de baptême, la cour de ses plis flottants, c'est, dans la famille, la même qui sert à tous depuis longtemps. Un peu plus loin se tient le père, immobile, silencieux. Il pense, rêveur, au mystère qui va s'accomplir sous ses yeux. Mais là-bas, on voit apparaître, saint de l'étole, en surplis blanc, suivi du sacristain, le prêtre, qui s'avance, calme, appelant. On s'approche, l'enfant s'agite, et quand au front du nouveau-né coule lentement l'eau bénite, il entr'ouvre un œil étonné. Enfin, la dernière prière monte au ciel. Le prêtre s'étue. Toi qui viens sourire à la terre, petit enfant, que seras-tu? Seras-tu laboureur, poète, soldat ou lévite à l'autel? Mystère, ta bouche est muette. C'est le secret de l'Éternel. Les enfants, lorsque leur fraîche insouciance accourt s'ébattre sous mes yeux, il me revient de mon enfance comme un parfum délicieux. Avec les autres jouer, à rire, était alors mon seul souci. Et quand je les voyais sourire, heureux, je souriais aussi. Jamais le bruit ni la poussière ne troublaient mon œil rayonnant. J'aimais mieux mes billes de pierre que tout l'or que j'ai maintenant. La mer et les plages lointaines ne provoquaient point mes soupirs. De jouets mes mains étaient pleines. Là se bornaient tous mes désirs. Mais maintenant que dans mon âme, l'âge s'est ouvert un sillon, ma pensée erre sur la lame, essuie le fiévreux tourbillon. J'aime à voir, au mât qui se plie, la vergue se rompre en éclats. Entendre, dans le vent qui crie, c'est elle que l'on ne voit pas. Je vis sur les champs de bataille, tranquille comme en un boudoir, cherchant à travers la mitraille les ressorts secrets du pouvoir. Je n'y trouve, hélas, qu'une chose, se détachant du fond obscur. L'enfance a respiré la rose, les ronces sont pour l'âge mûr,
coule, sang pur de l'enfance, lentement et sans te presser, dérobe à l'heureuse innocence le feu qui devra l'embraser. Et il ne grossira que trop vite, ce profond et tranquille flot, marée ondoyante et subite, dont chaque vague est un sanglot. Bébé dort. Il est midi. La chambre est sombre. À la fenêtre, on a cloué, pour donner du frais et de l'ombre, un grand châle à carreaux, troué. Dans un coin, la paupière close, sur son oreille de duvet, le bébé doucement repose, et le chien dort à son chevet. Alentour, tout se fait tranquille. On n'entend que le vieux coucou, balançant sa tige mobile, accroché là-bas à son clou. À travers les trous du vieux châle, de son poids fait partout plisser, un rayon de lumière pâle, de temps en temps vient se glisser. Dans l'autre chambre, le potage se met sur la table, fumant. Le père rentre de l'ouvrage, joyeux, mystérieusement. La mère, le doigt sur la bouche, par la porte ouverte à demi, lui montre, dans un coin, la couche où bébé repose endormi. Un bras replié sur la tête colle au front ses cheveux mouillés. De la couverture indiscrète, on voit sortir deux petits pieds. Eux se regardent en silence, tout émus, la main dans la main, pendant qu'à part soi, chacun pense. Il aura ses 6 mois demain.